South Lalcherra Harimohan Parao Swnamjakmani Multipurpose Hall Nok Inuguration Khlaijakmani Mantri Sukla Charan Noatia Yamromwi Bisa Kayasani Swkang a Hall Nok Teranani Chengkha Honwi koksilsamung Amchaini Lukurok. Aparte menurut Amchaini Lukurok Swnamjakmani Shaka RD Department Director Bini Jamatiani Shaka Wata Musaktar Munharna Abunutino Nasinjak Tabuk Amchaini Lukurok. Tamni bagi Thangkha Amukai PTG meeting lokayo. Jekunu borok. Mane paran borok hangtung, office ni borok hangtung. Apa to samung kanya bagi si orang to nok tanggagu. Asa mo je sing nang je phunung mane amo jotto no kaklai terabai thangmani. Inungo dogalam mane Mantri rok phaye. Dogalam phiok dijamani yagolo koi mas ni pore amteke phari thamai ka. Ane rom di ne 5 mas 6 mas rok na. Abon pore ke jotto phati thamai. Abon pore ke phari thamai ja. Jokon borok meeting asokha, meeting asok kai borok udburong khai kai aw nong no ka khel kai jikri ja. Mana kam rang pai kya man nai liata. Omo haji. Tam wan chuk je amde ke phati thang ke nor ki or nong no use da khai mano. Khai ma ya ba suni paran bai thang ka boro khai mana sa. Te da. Asa monok tang nai bo department. Aw khai mono chini dolai dis ni mono borok office theke phaija. Adi block ni. Ke borok theke phan tang bang mani borok su nai kol yang ka khabo khai bia chung sna ko ya. Te da. Asa tam thana se lag khibi je nok Thangkha phano norok no use khaimane haike tangi dije anoti nang tam ko janai hapang kasar ma khamono dadi mane phat kai tangri kai chawo chini bagi khu kaham mane emele no ma koyo borok phaini paitu ke tamung to decision borok ma nai kai nyam siko nin mung khai an mung khot pol de borma mo kamini mung pu Harimohan tu acha mo bo bisina andar tong bo bisi hingke Lalcherra Solengtani Shimitina de Kironi Koktum Chini Khorang.